Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Drogie braty i siostry, zbrałem się na Eucharystię w treści niedzielu wielkodną. Jezus Chrystus zaprasza nas na tę gościnę i my przychodzimy dobierając Mu swojego życia. Idziemy krok za krokiem naszego chrześcijańskiego życia. Dobierając się swoje życie, swoje sprawy i intencje. Na początku tej świętej mszy, która prosimy o nasze grzechy. Zawód nam na spaście, to najświętniejszy ofiar. Spowiadają się. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bogu Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Chryste, zmiłuj nad nami. Chryste, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Chwała nawierzchniom Bogu. A na землі спокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки вяреш на себе грехи и свету, zmiłuйся над нами, яки вяреш на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, zmiłuйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалюєм Бога Отця. Amen. Молим się. Świętej Wrzucy pro intencje Boże błogosławienie tylko Najświętszej Panny Maryi dla wszystkich członków żywego różańca naszej parafii. Boże, niechaj Twój naród zawsze cieszyться odnowienną młodością ducha. Как радуючись Тебе вертанню хвалу Твоего усыновления, с pełnej nadziei czekał dnia swojego wskrzeszenia. Raz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna,
які з тобою живе і володать в єдності Духа Святого, Бог разуще веки вечные. Amen. Читання книги «Діїв апостолів». У тие дні першосвятар спитався у їх, чи не строго заборонили ми вам навчать у ім'я Святое? І ось ви наповнили увесь Єрусалим ученням вашим і хочете обвинуватить нас у крові этого чоловіка. Петр і апостоли відказали, треба слухатися Бога більше, ніж людей. Бог отцов наших воскресив Єзуса, якого ви схопили і повісили на древі. Бог узвисив його правицею своєю, як уладара і збавцю, каб дать Ізраїлю покаяння і відпущення грехов. І ми свідки гэтых слов, і Дух Святий, якого Бог дав тим, хто послухмяний йому. И заборонили апостолам промовлять у ім'я Ісуса, і відпустили, а яны пайшли з места посядження, радуючися, що були годні терпіти знявагу за ім'я Ісуса. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. И не дозволил ворогам моим потешаться с меня. Пане, Ты вывел за склони душу мою. Ты уратовал життя моє серед тих, хто сходить у могилу. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Спевайте Павлові охоти, категорія. Пам'ятайте про святость Його. Вогню Його триває імгнення, а ласкавость Його все життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Паче, Пане, і звідуйся надо мною. Пане, будь мне на помогай. Ты нарекание мое замянил на танец. Пане, Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян, бачив і чув голос множества аньолов вокруг трона, і живьовок, і старців, і кількість їх була міряд, і тисячі тисяч. І вони казали гучним голосом:
забитое ягня, годное принять силу и богатие, и мудрость, и моць, и пашану, и хвалу, и благословение. И я чув, як кожне створення, якое есть на небе, и на земле, и под землею, и на море, и все, что у них казалось. Тому, кто садись на троне, и ягняти, благословление и пашана, и слава, и моць навеки вечные. А 4 живёлы казали: Аминь. А старцы упали и поклонились. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Czytanie Świętego Ewangelii dla swobody wiary. W ten czas Jezus znów zjawił się uczniom swoim koło Tyberiadzkiego mora. A zjawił się tak. Bo razem Szymon Piotr, Tomasz, zwany Bliźnia, Natanael z Kany Galilejskiej, syny Zebedieja i 2 innych z uczniów Jego. Szymon Piotr każe im: idę łowić rybę. I oni odkazali Jemu: i my pójdziemy z Tobą. Пошли и сели ученые, але в ту ночь ничего не зловили. Когда уже разледнело, Jezus стоял на березе. Але учни не ведали, что это был Jezus. Каже им: дети, чи маете чего з'есть? И они отказали Ему: нет. А Он сказал им: закиньте сетку с правого боку човна и знойдете. И они закинули, и не могли уже вытянуть ее за множество рыбы. Тоді учень, якого любив Єсус, сказав Петру: «Це Пан». Коли Симон Петр почув, що це Пан, підпіразався вопраткою, бо був голий, і кинувся в море. А інші учні проплили на човні, бо недалеко були від берега, локтів коля 200, а сітку з рибою тягнули за собою. Коли вийшли на берег, убачили розкладене вогнище, а на нім покладену рибу і хліб. І сказав їм Єсус: «Принесите jeszcze ryby, что теперь наловили». Пошел Симон Петр и вытянул на берег сетку, полную великих рыб, яких было 153. Хоть их было столько, сетка не порвалась. Каже им Иисус: «Ходите ж, снідайте». Ніхто з учнів не odważył спитатися у його: «Хто ти?», бо ведали, що це Пан. А Ісус подійшов, взял хлеб и подал им, а так само и рыбу. Это уже 3 раз з'явився Єсус учням після свого воскресіння. Это слово Пана. Дорогие братья и сестры, третя Великодная неделя, и часто świętujemy Пасху. Вельми шмат описанняў падчас святой ікчы мы чуем на сустрэч Езуса Христа со своими вучнямі. Што ад мяне ў гэтым годзе асаблівым чынам ёсць уражвае, гэта
To jak prosty i wielmi zwyczajny ludzki, człowieczy sposób strzekaється Jezus ze swoimi uczniami. Сегодня scena z Tyberiadzkiego albo Galilejskiego mora. Wielmi przyłożone озеро, nazywane morem. Miejsce, gdzie uczni, apostoły, mnogie z nich byli poklиканы Jezusem Chrystusem. Idź za mną. Miejsce, gdzie zmieniło się ich życie, gdzie my покинули siatki, покинули лодки, покинули то, что для них было до этой поры важно, и пошли за Христом. И сегодня, 3 года позднее, после смерти Иисуса Христа, Петр с некоторыми іншими учнями знаходится навіть на tym miejscu. И каже, пойду ловить рыбу. Te słowa one mają veľmi głęboki sens, ale tak samo, można сказать, taki troszkę dramatyczny sens. Bo Piotr, jaki już покинул te siatki i lodki, теперь каже, я вертаюся до того, що робив колись. Після того, як пережив криш, пережив то, що тройче отрокся від Христа, весь этот час есть, напевно, доkonuje рахунок сумління в його серце. І він каже, пойду на дітей. Переживає певний кризис, певний такі, можна сказати, навіть завагання. Але важно, що пише Анатолий, евангелист, что сказали лучше, и мы пойдем с тобой. Ну не покинули его в этом doświadczeniu, пошли разом с ним. Wiemy, że siostry, сегодня warto może задуматься, może jest wśród nas ktoś, kto tak samo переживает некие ciężkości swoje życiowe. I może ktoś potrzebuje, jak i my сказали, i my pójdziemy z tobą. Ktoś potrzebuje mojej присутности. Wiemy, jak ważna, sami переживають różne ciężkości i kryzysy, jak ważna присутность другого человека. Jak ważna поддержка другого человека. Warto задуматься, bo tu третью Wielkanoczną niedzielę może naprawdę te słowa nas mają sprowokować i gdzieś odkryć oczy na tych, kto poglądać, kto jest wśród nas, kto potrzebuje tych mojej postawy i ja pójdę z tobą. Poszli w tę noc, niczego nie złowili. Było ciężko, teraz jeszcze niczego nie trzymałeś. Jeszcze, jak to można сказать, jeśli tam poglądając do ich stan, Petra i uczniów. I kiedy już rozwidniało, właśnie nocy zawsze wychodzić ranicy. Стоял на березе Jezus Chrystus. I my jeszcze go nie rozpoznali, nie wiedzieli, że to Jezus. Jezus nie przychodzi jak to jak wielczną chwalę, jak to triumfalne z aniołami, arkaniołami i z niebiesnej świty i światymi. A становится звичайно на березі, так, що учні його на початку не розпознають. І що якось дає питання перше. Діти, чи маєте право з'їсти? Бог з мертвих повстав, і Пан питається учнів, чи маєте право з'їсти? Это, можно сказать, не укладается здесь трошки в голове. Она отказывает, нет, закиньте сетку, звоните. Вtedy uczeń, jakiego lubił Jezus, ja, rozpoznaję, że to Pan, Piotr wdaється в озеро, пливе до його. І коли припливає, бачить Єзуса Христа, коли вогнище, розказане вогнище, покладену рибу і хліб, Єзус такий рихтує śniadanie. I znowu, że powstały Pan, i rychtuje śniadanie dla tych rybaków, dla uczniów swoich. I każe, chodzicie, śniadajcie. Jezus Chrystus, jaki rozpoczynaje z nimi odnosiny, już z mężnych powstała Pana, rozpoczynaje wiertanie, bo potem dalej w tym fragmencie pamiętają te 3 pytania skierowane do Petra, ci ludzie, którzy mieli
дапамагчы яму паверыць у тое, што ён мае права далей любіць Бога з таго, што учыніў. Вярнуць яму гэтую годнасць. Езус распачынае вельмі простых спраў. Хадзіце, паснедайце. Давайте разам спажыем пасіва. Браты і сёстры, гэта штодзённыя справы, якія мы выконваем, якія робім, якія гаспадыні, вы, жанчыны, таксама кожны дзень рыхтуеце сняданне, абед, вячэру. Робіце тыя штодзённыя, такія звычайныя, банальныя, можна сказаць, часам справы, але гэта робіць Бог, Jesús Chrystus. Гэта ўсё мае сэнс, гэта ўсё мае сваё значэнне. Jesús надае таму гэтым штодзённым справам нашага жыцця вялікі сэнс. Калі чыніць цуды, так як сёння хочаш бы з этой рыбай, якую мы злавілі, то не чыніць цуд для таго, каб папросту учыніць, але між іншым для таго, каб мы, як людзі, дацанілі, бачачы цуд нейкі ў нашым жыцці, ці чытаючы Евангеліі, дацанілі тое цуд, дацанілі цуд штодзённага жыцця, цуд адносінаў, цуд жыцця, цуд таго, што мы можам слухаць Бога, слухаць адзін аднаго, дапамагаць аднаго, падтрымліваць і жыць. Jesús Chrystus падышоў, узяў хлеб і падаў ім таксама і рыбу. Дае вось ім тое, з чаго яны патрабуюць. Дорогие браты і сёстры, хай вось гэтыя думкі, такія вельмі простыя, такія чалавечыя, сёння напоўняць таксама наша жыццё і ўсе тыя нашыя справы, якія перажываем, якія чынім у штодзённасці. Можа, калі прыходзяць таксама нейкія крызісы ці пытанні, ці гэта ўсё мае сэнс. Хай напоўніць тым глыбокім сэнсам, які дае Jesús Chrystus. Бо вучні, якіх Jesús вядзе ўжо з мёртвых паўстаў у Пан, вядзе зноў жа, каб умацаваць іх веру, каб вярнуць ім тое, што мы дзесьці там перажылі, калі ўцякалі ад крыжа, калі адракаліся, калі тое, што сёння іх дакарае. Вядзе іх да веры, да поўнай веры, да таго, каб прынялі Духа Святога. Духа Святога, якога ім абяцаў, і які сапраўды перамяніў іх. Як чытаем у дзеях апостальскіх, сённяшні таксама фрагмент Евангелія, дзе яны ўжо тады гавораць, трэба больш баяцца Бога, чым людзей. Дзе яны ўжо ідуць і з моцаю Духа Святога, паслухмяныя яму. Нават калі ім забараняюць прамаўляць у імя Езуса, то яны абвяшчаюць Евангелие, радуючыся, што былі годныя цярпець знявагу за імя Езуса Христа. Нехай сённяшняе разважанне Божага Слова і сустрэча з Езусам Еўхарыстыі умацуе нас і напоўніць Яго прысутнасць, напоўніць дарам Духа Святога. Амин. Веру одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всякобачного имя Вашего, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, які Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь.
Молимся, супольно за Święty Kościół, powierzczałyście ludziom radosne nowinną zbawienie. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за Świętego Ojca Franciszka, za biskupów, za biskupa Aleksandra, przez jakого послугу, сьогодні наше прохання приймають для биржмування. Просим, как Бога дарує їх потребними ласками. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за християнских миссионеров, как Божье Слово, якое не обвещают. Помагала людям вызволиться до всяких врагов. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за христианские семьи, которые возрастали у Христовой любови и едности. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за tych, кто служит в войску, как не соромились вызнавать свою веру. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. Молимся от Божьего благословения и опеку Матери Божией для всех членов живого różańca нашей парахии. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. o dar odkrytych serców dla wszystkich kandydatów na bierzmowanie. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. i молимся za nas tu присутних, как удел таямницу Świętej Mszy poglądał naszą wierę i umasował nasze chrześcijańskie świadczenie. Ciebie просим, Wysłuchaj nas, Panie. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi, uczynnikach polaznych do powstania Twojego Syna, to pomagał nam odkryć kosztowność krzyżowej ofiary. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Номер 196. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, веры слушай нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, веры слушай нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, веры слушай нас. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офиару, принял Богайте душа. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Panie nasz Boże, prymi prosим daruj świadkującego Kościoła, jakomu Ty podarował wielką i wielką Johanę, i przywiedzi Jego do wiecznego szczęścia u niebie, przez Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami, І з Духом u Твоїм serc, узносимо і даваємо. podziękuję Panu Bogu naszemu. Годно гэта і справедливо. Zaprawdę godna это i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. To my Ciebie, Panie, zawsze sławi, ale особливо w ten czas, bo już uroczysto obwieszczali Twoją chwałę, kiedy Chrystus był ofiarowany jak nasza Pascha. I On kierował grzechy śmierci. Odnowiły się stworzenie i nam вернул страченное życie. Tam odkupione człowiectwo w tym świecie. Радуется воскресению Христа, хора анiołów razem ze всеми świętymi. Śpiewają Tobie im chwały, niespytna, usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышине. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynicą wszelkiej świętości, temu jedności z usiłku Kościołem pierwszy dzień tygodnia, jak Jezus Chrystus was prosy sposlał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrysta prosił Ciebie, uścimałutny Boże.
A święcimy Twoja daryła swojego Ducha Twojego, potem stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. On, kiedy dobrowolna wydał siebie na muki, udział chleb i padziaku Tobie składając przyłamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bercie i jeszcze zgadawajcie, bo eta jość ciała moje, jako je za was będzie wydana. Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich. Znowu Tobie padziaku składając, padał swoim uczniom, każąc: Bercie i picie z jego usie, bo eta jość kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka jest za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. Eta czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Провершаем смерть Твою, Пане Иисус, зазнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierci z nad powstanie Twojego Syna, pełnym Tobie, Panie, Twojego życia i kiedy swoje. Dziękuję, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna modlić Ciebie, Panie, w nas, promujących ciała i krwi Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, pro Kościół Twoje rozsiejne po wszym świecie, doskonale po ulubowym, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem, biskupem niedopomożnym Juriem Aleksandrem i wszym duchowiectwem. Pamiętaj tak samo pro bratów i sióstr naszych, które pastrują nadzieję na woskrzeszenie i prosiwków Twojej łasce, aby szło ze na świat i dozwolił ubaczyć światło oblicza Twojego. Prosimy Ciebie zmiłuj się nad imionami, jak my zasłużyli udziału życia wiecznym. W jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryi, świętym Józefem i Abrahamem, świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, które z wieku podobali się Tobie, aby z nimi my chwalili i prosławili Ciebie, Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі Божа Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Nazywają się Bożymi dziećmi i naprawdę zjawiają się. Temu aż wiemy im się kazać. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, ale zbaw nas od złego. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawa upokoju dni nasze, dopomarzy nam miłosierności Twojej. Jak my byli zawsze wolni od grzechu i zakowani wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Проси mnie, zważaj na grzechy nasze, na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daruj Cię spokojem jedność. Ty żywiesz władamisz na wieki wieczne. Amen. Spokoj Pana, niech zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя.
Смилуйся над нами. Ранку Божий, яви вечно себе грехи свету, а дары нас упокоен. Божь баранок Божий, Божь той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные покликанные на вечерю Его. Пане, я не вартий, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. В учни познали Пана Иисуса у ломании хлеба. Аллилуйя. Номер 23.
Panie nasz Boże, глянь ласкаво народ Твой, jaki Ty odnawił sakramentami wiecznego życia i приведи его до хваленного воскрешения раз Христа, Pana naszego. Номер 7. Ale żonę Marysię można podrykować, potem będzie nabożeństwo majowe i będzie wystawienie świętejszego sakramentu. Przedziakuję za wspólną Eucharystię, zaraz jeszcze za wspólne malitwy, to sam podczas nabożeństwa. Stać na chorowanie się jako jeszcze dopomogą, особливо dziakom za ofiarę na budowę naszego Kościoła, który dobry Bóg przyda uznacharowić. Prezyduje się miesiąc maj, odbywają się majowe nabożeństwa, każdy dzień w czasie wieczorowej świętej mszy i w niedzielę właśnie jakoś na naszej mszy o 12 godzinie. Zapraszają razem malica w nabożeństwie dla Maciej Bożej. Dlaczego zapisy jeszcze na letnie, dzieciacze i młodzieże kanikuły z Bogiem. Może szmat zapisało się dzieci i młodzież, jeszcze jest takie miejsce, można jeszcze tak samo zapisać. Ankietę leżeć z kaplicy. W następną niedzielę 12 maja naszej parafii były osobliwe uroczystość o 14 godzinie świętajem przed udzieleniem pierwszej świętej komunii grupy dzieci naszej parafii. Moim mszy 15:30 nie będzie, na pewno się na 14. Kiedy koniecznie jesteście z bliskich zapraszamy, to im mszu, ale kiedy nie, to proszę wybrać tak samo inszą godzinę udziału u świętej i mszy. Po 2 tygodnie, 19 maja, podczas będziemy świętować pierwszą godzinę pierwszej świętej komunii dzieci naszej parafii, tak samo będzie to zakończenie katechetyczna woda. Podczas tych imszów, 10:30, 14:30 będzie malica. W tej intencji, dziękuję Panu Bogu za minuły katechetyczny, farmakcyjny wód, a sumesna zabawa na wykończenie woda, a będzie się u 14:30, początek kaplicy dla dzieci i młodzi. Będzie taka trudna programa już stworzona, rychtujemy jakąś zabawę i tak samo po tym salutkiej stołku taka kaplicy. Tam zapraszamy. Tak po prostu sobie zaplanować ten czas i ten dzień. Na następne świętej mszy nasze parafianie, młodzi, dorosłe przyjmą dar sakramentu konfirmacji. Tam w czasie nabożeństwa będziemy malić, mianowicie prosić razem z Maryją i prac Maryi, Ducha Świętego, jak odkryte serce, to uroczystość dobra przeżyli, co prawdy napełnione Duchem Świętym byli wiernymi świadkami Jezusa Chrystusa u swoim życiu. Prosimy wyraźnie, wymienili, komu to jeszcze na tydzień, składajmy najlepsze pożądania, zdrowia i pokoju w naszych sercach i ziemiach, tym samym na wieki Bożym łaską. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętaja Trójca Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętaja Maryja, Молись за нас. Świętaja Bogorodica, Молись за нас. Świętaja Panna nad Pannami, Молись за нас. Maci Chrystowa, Молись за нас. Maci Kościoła, Молись за нас. Maci łaski Bożej, Молись за нас. Maci miłosierności, Молись за нас. Maci Preczystej,
молися за нас. Маті беззаганна, Молися за нас. Маті непорушна, Молися за Маті нас. невинна, Молися за Маті нас. najmilejsza, Молися за нас. Macie najcudowniejsze, Молися за нас. Macie dobrej rady, Молися за нас. Macie Stwariciela, Молися за Macie нас. Zbawiciela, Молися за Panna нас. najmądrzejsza, Молися за Panna нас. chwały godna, Молися за нас. Panna prosławiona, Молися за нас. Panna mogutna, Молися за Panna нас. łaskawa, Молися за нас. Panna wierna, Молися за нас. Lustra sprawiedliwości, Молися за нас. Stolica mądrości, Молися за нас. Przyczyna naszej radości, Молися за нас. Światynia duchowna, Молися за нас. Światynia chwalebna, Молися за нас. Światynia sławnej pobożności, Молися за Róża нас. mistyczna, Молися за wieża нас. Dawida, Молися за wieża нас. z kości slanowej, Молися за нас. złoty domie, Молися за нас. arka zaповietu, Молися за brama нас. niebiesna, Молися за нас. zorka ranicznia, Молися за нас. ozdrowienie chorych, Молися за нас. natulek grzesznych, Молися за нас. cieszalnica zasmuczonych, Молися за нас. Spamowa chrześcijanów, Молися за нас. Королева aniołów, Молися за нас. Королева patriarchów, Молися за нас. Королева proroków, Молися за нас. Королева apostolów, Молися за нас. Королева muczeników, Молися за нас. Королеwa wierowyznawców, Молися за нас. Королева Panna, Молися за нас. Королеwa усіх świętych, Молися за нас. Королева bez braku pierworodnego zaczatej, Молися за нас. Королева у nieba uziatej, Молися за нас. Королева różańca światowa, Молися за нас. Королеwa siebie, Молися за нас. Королева pokoju, Молися за нас. Королева Towarzystwa Chrystowego, Молися за нас. Королева Białorusi, Молися за нас. Baranku Boże, Ci dareczne siebie braki świetu, Даруй нам, Пане. Baranku Boże, Ci dareczne siebie braki świetu, Вислухай нас, Пане. Baranku Boże, Ci dareczne siebie braki świetu, Змилуйся над нами. Modlić za nas, Świętaja Bogorodica, Остались мы годными обещанием Христова. modlić, prosić Ciebie, Panie Boże, daj nam, słucham Twoim, cieszyć trwałym, zdrowiem duszy i ciała. I prasławne zastupnictwo Najświętejszej Zosiody Panny Maryi, na łaskę wyzwolić nas od cierpięcznego smutku, dać wiecznej radość. Raz Chrysta, Pana naszego. Аминь. Twoja baronia dają się. Святая Богородица, в наших потребах не погожай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pamiętaj Najświętejsza Panna Maryja, że nikogo nie zdarałaś. Jak покинула того, кто до Ciebie uciekає, Ciebie dla pomocy, krzycze Twoje dzieci prosić. Этим довером, натхнённый до Ciebie, о Панну над Паннами и Мати нашей кнуть. До Ciebie приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати Слово, не погарджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Спев номер 2. Величный сакрамент, Божий расширил вселенную, тратить второе право, Божий новый заповедь, что нам разум не тлумачить, святой веры принясе. Богу вечному Тройце прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, до Отцу вечного свята. Amen. Молимся. Боже, простоскальную таємницю Христа та откупивших людей, заховай нас справу Твою и милосердность.
Каб мы нястынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удостоились отрымать яе много. Праз Христа, Пана нашага. Номер 10.